Ten melajah aksara Bali malih. Sira sané rauh rahina mangkin, sira niki adané? Chandra. Niki? K. Okta. Gusti Ngurah Ari Aditya Wijaya. Gusti Ngurah Ari Aditya Wijaya. Nggih, mangkin raga ngawitin nyurat aksara Bali, raris nyurat kruna antuk aksara Bali. Ada né nawang apa artiné kruna? Dan kruna nika artiné kata, ya. Sekarang kita akan belajar menulis kata dalam aksara Bali. Nah, sebelum iraga nyurat kruna antuk aksara Bali, ngiring dumun ingetin aksara Bali nika kuda wénten? 18, nggih. Coba ingetin. Coba sambatang aksara Bali napi ané surat Pak Guru niki. Nggih. Niki. Bah, jangan, ampun nulis dumun. Jangan menulis dulu nih, niki. Aksara napi? Aksara napi niki? Nih, jangan. Ngorang. Kerasin. Niki. O. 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 Niki. Na. Niki. Ca. Niki. Ra. Niki. Kerasin. Nggih. Tapi. Ka. Kerasin. Ka. Ka. Niki. Da. Da. Nggih. Niki. Da. Da. Niki. Sa. Sa. Niki. Wa. Kerasin. Wa. Sing dadi ragu-ragu. Niki. La. La. Niki. Ma. Niki. Ga. Mega, oh. Ro, nah. Mega. Ba. Ba. Nga. Ba. Nga. Bu. Nga. Pa. Pa. Niki. Ja. Ja. Kerasin. Ja. Niki. Ya. Nggih. Niki. Nya. Kuda liuné nika aksara Bali? 18. Terus bahasa Indonesiané? 18. 18. Nggih. Mangkin, kénkén carané nyurat kruna atau kata dalam aksara Bali. Nah, nyurat kruna atau kata dalam aksara Bali nika hanya menggabungkan dua aksara yang akan menjadi satu kata. Gabungan, nah, yang besik dua aksara punika, dua aksara menjadi satu, yang akan menjadi satu kata. Nggih. Siki kruna. Umpami, contohnya. Ané patuh. Nggih. Ané patuh, kruna ané patuh. Niki, niki kruna napi? Yo. Ja. Ja. Surat ja pindo. Dua kali. Ja, ja. Jadi, apa? Bacaan lagi. Ja, ja. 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 Oh, jaja apa artinya? Dalam bahasa Indonesia? Jaja. Jajan, nggih. Itu kan sudah satu kata. Berarti caranya satu kata, kruna, nyurat kruna. Umpami mangkin nyurat ada. Cara apa malu surat? A. A. Surat A. Da. Aksara da. Itu dinamakan kruna satu kata. Berarti coba mangkin ke depan. Kita bisa nyurat detik, detik, detik. Bata. Bata napi artiné bahasa Indonesiané? Batu bata. Bata. Jadi, so, coba Chandra, giliran. Giliran ngetik ke papan. Bata. Berarti Saya putus. Pencet huruf B dan huruf T. Titik. Tanda titik. Nggih. Nah, kalau benar nggih. Bata. Mungkin kita Mangkin kita. Napi bin? Jaya. Nggih. Di aksara napi nggih nulis jaya? Aksara ja, aksara ya. Di huruf J dan Y. Ya. Nggih. Titik. Coba lah. Coba lah. Saya ulang. Bagus, keras. Ja, ya. Oke. Nah, mungkin Gung. Ari. Ari. Bapa. Berarti surat napi? B. B, aksara B dan aksara P. Di B, titik B. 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 Dan P. P. Bapa. T. Berarti sami sampun bisa nyurat kruna nganggén aksara Bali. Nah, mungkin coba soal nggih, surat di buku. Surat dulu soalnya yang sampun suud nyurat soalnya, jawabannya ini aksara Bali. Nggih. Nomor 1. Kaca. Nggih. Kaca. Nggih. Tulis dumun aksara Latin, aksara biasanya. Nomor 1. Kaca. Surat huruf biasanya, nggih. Huruf biasa, huruf Latin ini cara raga belajar di sekolah. Kaca, kaca. Kaca baru buat aksara gitu. Nggih, sampai 5 niki. Lengkap. Ben. Lengkap. Coba ini sih. Nomor 1, kaca. Tambah dua, 10. Banyak pertanyaan baru. Jawaban. 10. Nulis 10, dasa. Ya. Dasa. Tambah tiga. Oke. Kaca. Saca. Nomor dua, dasa. Nomor telu, basa. Napi nika basa? Basa nika napi? Basa. Bumbu. Nomor empat, saja. Saja nika napi artiné? Saja. Saja. Napi artiné saja? Seken. Saja apa sing? Seken apa sing? Nggih. Nomor lima, raja. Nah, nika kelima nika coba surat dumun di buku nggih. Ring bos, sampun suud, Pak Guru periksa. Mungkin ukuran dumun untuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om.